Амма Слободата тэриллибитэ 370 сыллаах үбүлүөйүгэр аналлаах нэһилиэк киинигэр Уһук Илиҥҥэ тыһыынча тиэргэн диэн федеральнай программа иитинэн тутааччы пааркатын итиэннэ Аммаҕа киириигэ Слободаҕа нууччалар кэлиилэрин көрдөрөр скульптурнай композицияны үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Лия Яковлева сырдатар. Амма Слободата 370 сылыгар анаммыт тэрээһиннэр чэрчилэринэн нэһилиэк киинигэр үгүс тутуу өрөмүөн үлэлэрэ бардылар. Ол иһигэр Амма нэһилиэгэр учаастактары халаан уутуттан харыстыыр дамба тутуута саҕаламмыта. Биллэрин курдук 2018 сыллаахха Аммаҕа алдьархайдаах халаан уута кэлэн, улуус олохтоохторугар улахан хоромньуну оҥорон барбыта. Маныаха маннык быһылаан хатыламматын инниттэн нэһилиэк дьаһалтата миэрэ ылан, муона алааһын ууттан көмүскүүр даамбаны тутан үлэҕэ киллэрдэ. Үлэбитин былырыын халааппыт. Бу даамба бэйэбит үппүтүнэн хаччыбытын тутулунна. Уопсай 4 миллион курдук буолла. Подтопляемая зона диэн тутуу тохтоон турбут ол гынан баран даамба оҥоһуллан стадиоммут төттө көмүскээтибит онно хаҥа муона алааспытыгар инникитин элбэх олоохторбутугар даҕаны чааһынай дьоҥҥо даҕаны сир биэрэр балаһыанньа үөскээтэ диэн этиэхпин баҕарабын. Аммаҕа бурдук ыһыыта 305 сылыгар анаан нэһилиэккэ киириигэ Солобуодаҕа нууччалар кэлиилэрин көрдөрөр скульптурнай композиция олохтоохтор биһирэбиллэрин ылла. Бу улахан үлэни скульптор Владимир Левин уонна кини биригээдэтэ сайын устата оҥорон, чочуйан таһаардылар. Сүрэхпит үөрэр биһи кырдьаҕастар Аммабыт сайда үүнэ турдун тухары. Наһаа үчүгэй. Үлэлээбит дьоҥҥо махтал. Амма киинигэр өссө биир саҥа паарка тутуута түмүктэнэн олоххо киирдэ. Бу эбийиэк уратытынан кини улуус тутааччыларыгар, энергетиктэригэр анаммыт буолан тутааччы паарката диэн сүрэхтэммит. Манна өр сылларга тутааччынан үлэлээбит дьоннор ааттара үйэтитилиннэ. Наһаа үчүгэй тутуу. Манна аттыбар олоробун, ол олоробун. Уонна көрө күн аайы. Сайын манна Бэйэм саахалаччыбын манна хаахымат тугун айын оҕолорго үөрэтиэм. Субу курдук саҥа эбийиэктэр үлэҕэ киирэр үөрүүлээх тэрээһиннэригэр олохтоохтор тымныы, тыаллаах күнү аахсыбакка санаалара көтөҕүллэн туран көхтөөх кыттыыны ыллылар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Саха телевидениетэ, Амма.